Тарова, гиркил. Мини гэрбив Ольга. Эхи буэлагывдяӈавун эвэды турэнмэ. Эхи тема — бэел. Здравствуйте, дорогие друзья! Меня зовут Ольга. Сегодня мы будем изучать эвенкийский язык, и тема нашего урока — части тела человека. Аят долсеткаллу. Слушайте внимательно. Дыл, дыл — голова. Нюриктэ, нюриктэ — волосы. Хойо, хойо — лоб. Харимуктал, харимуктал — брови. Эса, эса — глаза. Анча, анча — щека. Сер, сер — ухо. Оӈокто, оӈокто — нос. Амӈа, амӈа — рот. Хэдюр, хэдюр — губы. Иктэл, иктэл — зубы. Дёг, дёг — подбородок. Моӈон, моӈон — шея. Мирэл, мирэл — плечи. Хикэн, хикэн — предплечье. Ӈалэ, ӈалэ — рука. Ичэн, ичэн — локоть. Ханӈа, ханӈа — ладонь. Унякасар, унякасар — пальцы. Хэгдыгин унякасан, хэгдыгин унякасан — большой палец. Хилбэчивун, хилбэчивун — указательный палец. Дулук, дулук — средний палец. Гэрбиэ ачин, гэрбиэ ачин — безымянный палец. Хуюдыгин унякасан, хуюдыгин унякасан — мизинец. Хукитэ, хукитэ — живот. Хогдондо, хогдондо — спина. Халган, халган — нога. Алдан, алдан — бедро. Хэӈнен, хэӈнен — колено. Тыдяки, тыдяки — икры. Хагдыки, хагдыки — стопа. Долсеткаллу яӈгукаллу. Слушайте и записывайте. Мирэ дюптымэт, мирэ дюптымэт — плечом к плечу. Илэдылин тала моӈон, илэдылин тала моӈон — куда голова, туда и шея. Эӈэни хоӈалэн, эӈэни хоӈалэн — сильные руки. Унякасанмэ амӈаду экэл норэ. Унякасанмэ амӈаду экэл норэ. Палец в рот не клади. Иргэн дылду бидерэн ая индеӈас. Иргэн дылду бидерэн ая индеӈас. Чем умнее голова, тем лучше будешь жить. Хукитэ хо мевэнду ая. Хукитэ хо мевэнду ая. Живот крепче, на сердце легче. Солит яӈгудями хогдондо этан дэрурэ. Солит яӈгудями хогдондо этан дэрурэ. Если косить языком, спина не устанет. Тыматна илдэн хуӈтудук халганду. Тыматна илдэн хуӈтудук халганду. Встал не с той ноги. Кэ этэрэп алагувдями аят бидекэллу. На этом мы заканчиваем занятие. Будьте здоровы!